Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ih dŏ pơpă khăp ing hăng tơlơi mơdung đĭ biă, asăp mơnit mông anai kiăng mơdah đĭ mơthưr kơ grăp hrơi. Anŭn ană ƀôn sang Dêga ta lĕ anai lĕ ƀuh hiư̆m pă lĕ, lu mơnuih tơña kơ bruă kơ tơlơi Cộng hòa hăng Cộng sản Việt Nam. Anŭn tơlơi Cộng sản anai lĕ hlơi pơtlưh ñu kơdih. Yua anŭn anai tơlơi tơña anai lĕ met wa, tui kâo mơdung hăng dah ih ƀuh laih rup, hrơi tơm brơi, blan tơm dih. Kâo pơdah đĭ rup kơ tơdang Yuan ñu pô ngă kơ ñu pô met wa. Ta kơ ta hmâo ngă kơ ñu, yua kơ ta hmâo ngă kơ ñu. Ta ƀuh ñu, ta ƀuh năng ngă kơ ñu ôh jing. Jing ta lĕ ƀuh mơ̆n sua lŏn tơ ñu, ñu sua lŏn ta, tơdang ană ƀôn tơdang kơ ñu pô, plei ñu pô mơ̆n. Pơkĕ tơdang ñu pô, djai tơdang ñu pô. Anŭn kâo hmâo mă sa video, brơi ih ƀuh tơlơi pơhiăp hăng tơlơi ñu pơhơdơr kơ lĕ kơ bruă lŏn čar ană ƀôn sang kơ ñu pô kơ Yuan hải ngoại. Grăp thŭn. Dah đĭ bruă. Yua kơ lĕ grăp thŭn ñu ƀu thâo jing ôh, anai ñu thŭn 2025 anai. Triă khua Mi phrâo anai, anai ñu bật đèn xanh, brơi kơ đảng Cộng hòa ñu tui ngă. Kiăng tơlơi phiăn kơ ñu ngă, kiăng kơ ñu kiăng. Anŭn yơh lu mơnuih ta, tơdah ta lăng Yuan pia thông tin một chiều ta ƀu thâo. Yua ră anai mơ̆ng lŏn ala anai lĕ, tơlơi pơhing anai lĕ lu. Pơblŏr hmâo mơ̆n, đa arăng yua, arăng yua pơhiăp yua yŭng AI. Rup yua AI mơ̆n, arăng ngă hơnai. Leh video, AI yua AI mơ̆n, âm thanh yua AI mơ̆n. Samơ̆ kơ tơlơi pơhiăp anŭn lĕ ñu arăng thâo abih tơlơi, hlơi tui sem lăng arăng thâo tơlơi hiăp biă, tơlơi hiăp ƀlŏr. Yua anŭn hơnai thông tin arăng dah anai arăng kiăng hmư̆ đơi, kơ tơlơi rup hiăp, hiăp đôč ƀuh rup, arăng kiăng ƀuh rup, thâo pô, leh dơ̆ng hăng tơlơi dah, ƀu hmâo mơdŏp ôh jing. Anŭn arăng ană ƀôn sang, wơ̆t mơnuih Yuan, wơ̆t mơnuih Jring Jrai Đê Bơhnam sĕ mơ̆n. Hlâo arăng kiăng lăng, arăng tơlơi pơhing lĕ Yuan pia ñu kiểm chứng hlâo. Sĭt nik hmâo tơlơi truh anŭn mơ̆n, tui kâo mơ̆n dah ră anai ih ƀuh laih. Ƀơi anih tring Dak Lak. Hmâo kơ tơlơi kơ lŏn ala. Mơnuih ană ƀôn sang anŭn ur krao. Yua kiểm lâm, puč, phun kơphê, prai lŏn ala, kơ ană ƀôn sang Dêga ta pô. Leh dơ̆ng hmâo mơ̆n đa dơ̆ng nao pơrŭng mơnuih ƀôn sang, leh dơ̆ng nao ur krao mơ̆n ră anai. Dua anih hmâo tơlơi rŭng răng ƀơi anih tring Dak Lak. Anŭn mơi dah anai Yuan yua hlâo mơi ƀu kiăng dah ƀu kiểm chứng thông tin, anŭn hmâo chính xác mơ̆n. Ƀôdah arăng yua kĕp mă, anŭn hlâo kơ mơi dah mơi kơ kiểm chứng hlâo. Ƀu hmâo phara lăm mơ̆n kơ bruă Yuan, đảng Cộng sản hăng Cộng hòa anai lĕ ñu sơ̆ păt lĕ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, hmâo tơlơi yơh lĕ, grăp thŭn, dah đĭ, ñu lĕ kơ tơlơi mơthưr kơ bruă, hăng tơlơi phiăn, tŭ ư mơnuih ta rơbăn lŏn ala kiăng hmâo tơlơi rơngai ƀơi lŏn čar Việt Nam. Anŭn mơi brơi sem lăng mă hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp anai. Các nạn nhân của bạo quyền, vinh danh tinh thần tự do và bảo đảm rằng chủ nghĩa cộng sản cùng mọi hình thái độc tài chối bỏ quyền sống, quyền tự do và quyền mưu cầu hạnh phúc sẽ vĩnh viễn bị ném vào đống tro tàn của lịch sử. Trong cái bản tuyên cáo công bố tại Tòa Bạch Ốc vào hôm 7 tháng 11, thì Tổng thống Trump đã gọi chủ nghĩa cộng sản là một trong những ý thức hệ tàn bạo nhất trong lịch sử, đã cướp đi hơn 100 triệu sinh mạng vô tội. Và ông nhấn mạnh rằng là ở bất cứ nơi nào nó lan đến, chủ nghĩa cộng sản đều bịt miệng dân chúng, trừng phạt niềm tin và buộc con người phải quỳ gối trước quyền lực nhà nước thay vì đứng lên vì tự do. Bây giờ Tổng thống Trump cho rằng lịch sử của chủ nghĩa cộng sản được viết bằng máu và nước mắt. Nó không gì khác hơn là một hình thức nô lệ mới. Và trong phần tuyên cáo thì Tổng thống Trump cũng đã cảnh báo rằng dù chiến tranh lạnh đã chấm dứt hơn ba thập niên, thế giới hôm nay vẫn còn những bóng dáng của bạo quyền đội lốt mới, với những tiếng nói rêu rao công bằng xã hội hay chủ nghĩa xã hội dân chủ, nhưng thực chất vẫn là lời kêu gọi từ bỏ tự do để phó thác đời mình cho quyền lực nhà nước. Và Tổng thống Trump đã khẳng định rằng là Hiệp Chủng Quốc Hoa Kỳ kiên quyết khước từ học thuyết tà ác ấy. Chúng ta là một quốc gia được dựng nên trên chân lý vĩnh hằng. Tự do và cơ hội là quyền thiên phú của con người. Và không một chủ nghĩa nào, dù ngoại lai hay bản địa, có thể dập tắt được ngọn lửa ấy. Thưa quý vị, phải công nhận đây là một cái tuyên cáo mạnh mẽ, dứt khoát và đầy ý nghĩa của Tổng thống Trump giữa cái thời đại mà người ta dường như là sợ phải nói đến hai chữ chống cộng. Ấy vậy mà trong cộng đồng của người Việt tại hải ngoại, đặc biệt là những người đã tự xưng là đấu tranh dân chủ, lại không ai buồn nhắc đến. Không một lời chia sẻ, không một câu hoan nghênh, im lặng, thưa quý vị, như thể là chẳng có gì xảy ra. Và kỳ lạ hơn nữa, trong lên tiếng tố cáo tội ác của chủ nghĩa cộng sản, tưởng niệm hơn 100 triệu sinh mạng bị sát hại, thì những người vốn rêu rao là chống cộng lại phản đối. Chỉ vì người nói ra điều đó là Tổng thống Trump. Đó chính là cái hội chứng TDS, ghét đến mù quáng, ghét đến mức mà bất cứ điều gì Tổng thống Trump làm, dù đúng, dù đạo nghĩa thì họ cũng sẽ phải chống lại cho bằng được. Nếu mà Tổng thống Trump nói mưa thì họ sẽ bảo là nắng. Nếu mà ông nói là yêu nước thì họ sẽ bảo ông là phát xít. Nếu mà ông nói chống cộng thì họ sẽ bênh cộng sản. Nghe nghịch lý không, thưa quý vị? Nhưng mà đó là thực tế. Một thực tế phải nói là cay đắng. Vì khi mà người ta để cái lòng thù hận nó che mắt, thì cái lý trí nó không còn chỗ đứng nữa. Và chính cái hận mù ấy nó đang phơi bày sự thật. Họ chưa bao giờ thật lòng chống cộng. Họ chống cộng bằng miệng. Nhưng mà trong lòng thì họ chẳng có bao giờ muốn cộng sản sụp đổ cả. Bởi vì nếu mà cộng sản sụp đổ thì ai còn cần đến họ? Ai còn trả tiền cho họ đấu tranh? Ai còn mời họ đi diễn đàn, hội nghị, phỏng vấn, vân vân? Anai dăng Yuan ñu pô anai ƀuh klă mơ̆n. Nếu thật sự họ ghét cộng sản, thì ít ra họ cũng phải hoan nghênh khi mà một vị tổng thống Hoa Kỳ công khai tuyên bố một tuần lễ chống cộng, khẳng định rằng tự do là quyền thiêng liêng do Thượng Đế ban. Đó lẽ ra phải là tin vui cho cả cộng đồng của người Việt tị nạn. Nhưng mà họ im, im như đá, thưa quý vị. Vì sao? Vì người nói là Tổng thống Trump. Và chỉ cần là Trump thì mọi điều ông làm đều phải bị họ chống. Cái nghịch lý đó nó buồn cười mà nó cũng đáng sợ, thưa quý vị. Bởi vì trong khi mà họ tự nhận là phe tự do, thì chính họ lại đang hành xử y hệt như những người cộng sản từng bức hại họ, bịt tai, nhắm mắt và phản xạ theo chỉ đạo. Thưa quý vị, nếu mà quý vị còn nhớ những cái đầu năm 1975, khi mà người Việt vượt biên, vượt biển, bước lên đất Mỹ hay là đất Úc, trong lòng chỉ có một ngọn lửa, đó là chống cộng để đòi lại tự do cho quê hương. Lúc đó chống cộng không phải là cái khẩu hiệu, mà nó là máu, là hơi thở, là danh dự. Còn nay, thưa quý vị, nhiều người mang danh là chống cộng nhưng lại sợ bị gắn với Trump, sợ bị gọi là cực hữu. Thế thì còn chống gì nữa, thưa quý vị? Thời ấy người ta lên tiếng bằng trái tim, còn bây giờ thì người ta lên tiếng bằng hợp đồng. Một bên là lý tưởng, một bên là sinh kế. Và giữa hai cái thứ đó thì cái lý tưởng nó cũng đã chết dần. Càng nhìn kỹ, càng thấy rõ, Đảng Dân Chủ ngày nay, thưa quý vị, họ đã trượt rất gần về phía cánh tả cực đoan. Họ gọi mình là dân chủ xã hội, họ ca tụng công bằng kinh tế, họ cổ võ tái phân phối của cải. Họ nhân danh công lý để kiểm soát lời nói, nhân danh bao dung để trừng phạt ai bất đồng ý kiến. Đó chẳng phải chính là tinh thần của Cộng sản hay sao, thưa quý vị? Khi mà họ ghét Tổng thống Trump đến mức mà phản đối cả việc ông chống cộng, thì họ đâu biết rằng họ đang vô tình tự vạch mặt mình. Họ không chống cộng, họ chỉ có chống Trump. Mà trong thế giới hôm nay, những kẻ chống cộng và kẻ chống Trump, ranh giới nó rất rõ, thưa quý vị. Một bên bảo vệ tự do, một bên kia phục vụ cho bóng tối. Bóng tối cộng sản. Tổng thống Trump có thể không nói khéo, có thể nóng nảy, có thể không vừa lòng truyền thông, nhưng mà ông là người duy nhất dám gọi chủ nghĩa cộng sản đúng tên thật của nó, tà ác. Ông không sợ mất phiếu, ông không sợ bị tẩy chay, ông chỉ có nói điều đúng. Và đó là lý do tại sao mà họ ghét ông. Vì họ sợ sự thật, thưa quý vị. Quý vị có nghĩ vậy không? Có khi nào mà ta đã bị dẫn dắt, bị ru... Ok, bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla, ih hmư̆ laih kơ tơlơi ruă ruê, tơlơi pơhmutu kơ tổng thống Donald Trump hơnai lĕ lu mơnuih čŏng pơdơ̆ng kơ ñu tui ta ƀuh anai yơh. Yua hơget, yua hăng tơlơi kơpă, samơ̆ lu mơnuih ană ƀôn sang, wơ̆t Yuan wơ̆t Jrai mơsĕ mơ̆n. Mơguah mbah lĕ tơlơi krŭ, samơ̆ truh pơ Mi ƀu khĭn pơdah đĭ rup, ƀu thâo hiăp đĭ ôh, ƀu khĭn lĕ lơi, kơnơ̆ng nao krep yơh kơnơ̆ng mă bruă, Laih dơ̆ng thâo klĕ pơ sang, laih pơmĭn kiăng hmâo prăk lu, kiăng klĕ đôč. Krŭ ñu ƀơi ƀah đôč amăng pran jua tơlơi pơmĭn ñu hmâo tơlơi krŭ ôh. Ƀah ñu đôč krŭ. Hiăp krŭ ñu lĕ, samơ̆ anŭn hmâo tơlơi krŭ ôh. Mơsĕ si kơ Yuan hăng tơlơi yit lĕ anai. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free bơni yơh.